O hero, hero. O director se bwlasa tam bahai ro. O nwng ma kisa malaini hamini nwng asle muitu mala Instagram no photo post khaisi to. O i tongo chwng album khailai phuru aphuru no photo bujagwi rwmani ta tam bamtwi rok ba. O ko bo nwng malaini hamya ta abono. Tam bahai rok ba. Iko 3 mas wngkha nok nongkhormani nogo bo hapaiya. Gabono nwng bai Insta o post nugo gabono nino naina hamya ta. O bo ba tabuk ko je jaga bara tongo a bara malik bai se hamjwk kai tongkha bwle. Ha? Hamjwk kai tongkha? Tamo hwnma kok samo? I, o bo hamjakmani a chwla bo bura se wng tongkha, bwsa khoroknwi khoroktamni bupha hai se wng tongo. Bono borok hamjak tong hwno nini bai. Boroni bai, kobor da kha nwng? Andar swlaisa baba. Borok bwrwi rokno dar rok wng tongkha, nini bai de bo. Norok kobor dang bai kha, tabuk duniya tamsa tong saimaya da. O tei kaisa time ni borok da. I. O kwpal. Chakha. Thwisi thangkha mang bini bagwi. Ha? O kuniya kuniya. Himni yang no twlang thang bo hamjak kaman jaga. Hada kon. Muitumala. O Muitumala. Hai, tam nogo se borok kwrwi bwlasa. Ben thangbai khe. Muitumala. Tam borok thangbai khe borok. O Muitumala. Tangni phaisa na. Ba nini sago lachima kwrwi na. Nono ma bwswng sa hamjai hin sai rok bahai khe aro swi phla phlang tong pho. Ongkhorlang tabung thani. Nwng bai se samung nangwi phaio ang. Ang bai kun samung kwrwi ang agini sai mano. Aphuru kaita kaita wng tong ni diba. Saichung saichung bulai paiya ba borok twi phai khe na. Norok borok twi pan kiya pan kinya ya. Ongkhorlang tabung no. Ari nwng bai ang walai phaiya bulai phaiya nwng ani kok se khna gana ba. Tamo aswk kes kes sakhe. Takle phaisa kana. Ani nogo tongnai nwng bai hamjak tongnai abo chwla si pho. O Muitumala. Oh! Chwla twi pha khe chwla bwrwi siniya. Tai ano thokoknani nai tong hai da. Ang o chwrai sa da. Nwng bai thokogwi ani bwrwini twlang jak na. Na ano bisas khe ble. Iko bini mwnai Muitumala ni bini mwnai abo. Bo bini dara no achukna bagwi iko tini a nogo phaio. Nini nogo hwnwi ang le saimano ba nini nogo twi phaikha ta amano Muitumala bor tabuk. O bini mwnai ta? I ri hori bor bai. Kubui da bini mwnai? Asol nokni borok thwi kaisa puro. Norok kana da. Muitumala ni chehara bor bini chehara bor naile no. Anya phan basar la thani. So solai. An Muitumala se bwsak bo norom. Yak rok rom khe tula hai sirok sa habwi thang. Bini sori nukha no. Pun bahan chao ye yathek khita chang de dai khung na sa rak sa ja. Tamo kok sai tong bo. Nwng bisas khai bole. Ei, nini darai photo phunuk la norok agi. Are nor 100 ta photo pha phunuk ang bisas khaya. Are nai lai koi koi nai la nwng nai la. Iko nai nai iko. U ko Muitumala ni tattoo swijak bohogo. Iko nukha. Nukha. Mwkhang no naisi nai di khwnai si misi lok bai ta difference tham lasa. Oh. Kubui le. Kubui da bwsla? Pura pure chwla ta hwno. O kopal. Komla simi singsa khonai la bo. Ang kha bo bwrwi khe bwrwi hwnwi kaijaknani salainani hwnwi para o sai ribaikha. Amo komla simi singsa hai ta tabuk. Sa para sai rijak. O 3-4 mas swkang o Muitumala bini babuno bwrwi rokni hai sori khaina hwnwi surgery khaina hwnwi rang sankha po. Bini baba bo bwrwi chwla twi se bwrwi hai wngnani hwnwi hwnkhe ba joljagwi phungni phungtham bukha ta. A dini simi khe nongkhor hai nogo se habwi yago ta laga. Om hai wng na. O rang. Rang. Ang kaijakna hwnwi jaga ada kani phal 3 lakh rang yaphajak tongo, ama twi khara nai tongo. Nai nai girdi. O ma, malai song se blasa. O Rakesh song tam phaijak to taka o. Mobile pogo na phanya phaimele. O ma, borok ano nukha khe bo bejak laikha. Bos ma khar gara chinai. Kun kwrwi kha ble? Ha? Kun kwrwi kha ble? Biyang twi khar khasang khe bo? Ang tam thani se. Nwng bo bor thang saimaya? Saimaya ang paran borong si sai tongyo. Gopal. Ses rang ses. Di kublasa. Ei, mor nang ne bathak di. Agui mor nang ha. Ei, bathak di. O chwla bagwi na ano game gum thwngna nai ta ho. Moro watwi bai labol thwngmo ma raliya. Tam thangna sidang liya bo moro musu bwthwi. Ai bai season rogo bo watwi suwa. O ma, o ma, o chwla rok bo yoklaka. O ma yo, o ma, o ma. Aya, aya, aya. O thutai siklai ri khile. Tam lengwi tong khe. Hayung borok bwrwi kaham aro thutai kwlai tong se. O ma kaham bwla he. Taklo yang bwrwi se, bwrwi dress chumui yang phaimani no khoroksa se. Yango thong, yango, yango. Yango na? Yango, yango na. Ni. Ha? Tam sabo? O ma, tamo khlai khe? Ba, chwng ba logi logi di phir thang. Biyang kwmai thang ba. Bwrwi da bo. Chwla no gede, chwla ni bagwi hang khapru mama mar, chwng se mara ya hwnkhe khe. Hap ta hanyo. Hes, magan thakan rang 3 lakh. Oi, nwng nini rang 3 lakh mana muchung kha khe? Ano kaisa plan tongo. News o rwdi, hwnkhe bui rom tong kha khe, nwng nini 3 lakh bini yago nai mano nwng. Thut! Oro news o rwi tongo kok suluk. Lachim singjak, mwkhang phichil suluk wng tong na kau. Bui nugwi tam hwnani. Chwla no se hamjwk karwi tong phai hwnwi bui bai se naising mwnwi jak se swngkha nwng beng kaijagwi. Ang rija news o. Are nwng nini mwkhang phunna muchung ya khe, u kaisa news o nwng khoroksa borok nugya da, mwkhang thaklo tonwi kok samani, nwng bo nini mwkhang no thaklo no hakhe sap sini sini jano ta yaphuru. Mwkhang thaklo kok sadi. Se chano bo. Ni rang bo manai, chwb chanai te hwno. Hwnkhe news o sa lai sina. News o samani amo joto se kaham. Bo news no sa khe chano ba. Ta motamuti news rogo views phaima khe khe, o dahani ni channel, o news channel khe dahani ni aja views kaham phaio bini ro. Bo hani. O chwla bwrwi khalka khe daily news rwnai nugwi de. O hani de. Iyo hani. O bini kaham khe views phaio na. Hwnkhe sahori khe bono no. Takhuk tei bukhuk song, haino hai uansugwi maya, khunjui khnaya tei mokolni nukya. Omo hai kaisa para o gotwi thangkha. Gotna khe omo hai wngkha je, chwla no bwrwi wngwi nai chwla nukhungo hamjwk kai tongphaikha. Hamjwk kamani yagulo o bwrwi tabuk o nukhungni rang 3 lakh twlangwi khar thangkha. Hinkhe o je ringnai borok ano mana khlaijak bini para tei mung ta sadi hinwi. Hinkhe o je tabuk chwlano no bwrwi hinwi hamjwk tisai tonnai, chwng bo bai tabuk thai thainai kok salaino. Hinkhe nwng bono nwng chwla hinwi nwng sini manliya da kisa phano? Ang kisa phano sini manliya ang bono. Kubui ang bono chwla se hinya ta. Se bwrwi hai koiluk bailuk kolmani rok. Se bwrwi ni bwrwi. Iko ang bo randa jaja ba bwrwi naituk tongma somoio ano bara hinwi phaio. Hwnkhe nwng randa dibo? Randa no. Ani bwrwi porthom khoroknwi thwikha, amo bai khe khoroktham kwlaimani. Hwnkhe ba bara tongna hinwi phaio khe ba, amo narwgwi rwkha. Narwgwi khe gana gana di ba nukbo oro se bo tongo hwnkhe ba. Hwnkhe tonglaio, muitu chalaio, akolai hwnkhe ba, bwkha malaima hing thaka. Hwnkhe ang no, ang bai nok phirokna da hinwi, kaijakna da hinwi swngmani bo. Kaijago hinwi hwnkhe ba, kaijakna khe bo kaijakna hinwi ang khe bo kubui khe kubui wngwi bono, bo bai kaijak hinwi uansugwi tongkha ta. Hwnkhe a chwla hwnkha khe bo nini oro sal bwswk tonglangkha? Emni 20 din hairok tonglangkha na. Hwnkhe nwng aphuru phano sini manliya bono kisa phano chwla chwla hinwi? Ang kisa phano bono romwi se manliya chwla hinwi. O onyo chwla rokno ri rok kanwi rwkha khe borok to kisa hima jaga phano kun jaga phano sijak bwle. Bono khe kunu jaga phano khibna kwrwi se bwrwi ni bwrwi. Ang kisa phano romwi se manliya bono. Hwnkhe tabuk a chwla hwnkhe tabuk biyango thangkha nwng abo kisa phano sai manliya? Tabuk le biyang thangkha sai manliya, ani rang 3 lakh twlangwi choli kha bo. Abo bo bai kaijakna hinwi no. Kheto ada kani tongjak jamani, ada kani suchuru 3 lakh khe phalwi bini yago rang joma rwi phaikha. Rwphaimani pore tamkha, ang paran borokno kaijak kaijak sina hinwi sala hinwi thangmani. Hwnkhe ayang phaimale kwrwi kha nogo. Hwnkhe rang bo naikhe kwrwi kha. Yang se, nwng ba o muitu mala no khe sablasa, nini jaga ba 20 kani tongo, mura jaga se 5 kani tongo, hani jaga se durum durum tongo, ta kada kani tong sio nini jaga. Are, aphuru to ang bono kubui hamjakmani bagwi ang kisa baji saka ta bono. Chalak se sao na. Umchai nwng bai rohor khe chakhamu. Sabno? Muitu mala no. Camera on khaijak. Bo tai ban se swkang hamjaknai kobor kobor chaui. Thwina naikhe bo harong bakhlai bo. Kisa lukurok saja ani 3 lakh rang phirok rwphaijak de hinwi. Dahani camera khagri. Ani mwkhang gajano gidi. Lukurokno kisa ani rang tangwi nwng khugri se. Oi, camera khoi, camera khaigidi. Bono ya chwng blur khai rwna bo. Blur blur nangya chwng tei camera ko news nai tangliya. Off khaidi, off khaidi, off khaidi, off khaidi. Blur khai rwna kono ye. Off khaidi. Ei man khaidi tam lachiya da nwng. Off khaidi ke. Off khaidi ka camera off khaidi. Hey, camera off khaidi. Camera off khaidi. Tam mendra ma kalai khe scooty. O scooty bai ongkho kono jaga jaga mo hai khe Thakma kaisa. Ta borok disturb wng tongkha. Tamo sa takho? Scooty achomsa thagwi rwi start swngliya. Obono no yang boro mechanic dukan. O, iko yang lama twi himwi thang khe 1 kilometer rok nagan ta. O scooty twlang thana hwnkhe lengnai tw. O, takhuk no borjani ang nukma hai, nukma hai. Bor nukba? Borjani kisa nukma hai, nukma hai. O, tini phungo nugo ni so. Nwng o Muitumala-ni chwla ya da? Boro hang ya ba. Hei, chalak ta sadi. Kok sai to. Hei, ba thak de. Nwng Muitumala-ni chwla ya da sala, soi sala. Ang ye abo. Hei, tini news nugo ang. Nai da? Naya nuk paisa ang bo news. Ang nukha tini news nuk, tabuk phungo se nuk paio. Ekdom same same nini mwkhang mokol toni same to same naila naila. Nuk paijak ang news naio. Ano solai khna ta. Naidi, naigini, naigini kisa hi. Naya. O, nini dol u kukhe, 20 din tong phainai Muitumala no. Nini dol be thaka. Bo dol nwng boro dol ong sai tong ang sai maliya. Naila, naila hi, naila. Nuk paijak ang. Do naigini kisa naigini ba, ba thakna ba. Tamo sari tamo. Iko naila, naila, iko naila. Ekdom nwng same to same. Nuk paijak ang naio tu. Norok bai khe bwrwi chwla sini di tamo. Bo thamno sai tong nwng. Naila, naila, obo nwng ya haja naila, naila. Ekdom kaham khe naila. Oi. Tamni nwng lano rwthai tongkha ba aswk. Iko naila, iko naila, iko naila, iko naila. Ang ye nuk paijak do. Are, nwng se nwng abo. Ang no tam khainsa nwng, ang no tam khainsa nwng, tam khainsa, tam khainsa tabuk sade. Tu, norok bai khe amtwi bwrwi chwla siniya. Tu, tu. Mo news bo naijak sukha bwle. O hani le. Bahai mwkhang blur khaina kok mwkhang bai blur khaya hwno. Bahai khe rikhnai tabuk bui bai nukjak mwkhang naising singsa. Comment rok. Comment rok sitra sitra phaisugo le. Bahai khe, bahai khe direct khe. Kom laising sing liya. Tabuk ongkhor yang yang ongkhor khe sajak nai le. Sa number sini call khai tongsa. Hello. Kubui da? Nogo? Para biyang bai bini ang para simi ko. Tong thunang tabuk phai tong. Chwngno phai rwng ta sari. Phai tong tabuk sok bai no. Rakesh ni call ma khaigena. Hello Rakesh. O ya Muitumala nogo sipo. Tabuk bong paran bo call khaiya no. Lama, lama malaiji, phai tongo ang tabuk no. Dara nwng news o kamano nukhe. Nukha tam bijak nani. Nwng bo mar kheno news o kabai hino ang baba song laimi sisi khasu kole. Ta noma hin khona aswk. Ta borok rang nahon phaikhe borok rang rwnai hino. Borok manai rang. Rang kwrwi kha, ageno ang doctor no rang ri paikha. Iko phainai masa hwnkhe ani surgery khaijaknai singano. Domnai ni ro 3000 se rang to tong rwgadi ano. Ani ro boron tongnaisa? Hwnkhe ama baba song phone sari, sani rita. Nwng rwdi tabuk rang mo. Do, ama baba song phone mwnai. Khe sai gede 2-3000 se phone. Ama khe ang Agartala phone kharwi bara tong tong ta. Nai nai na kon. Amo no sani rikha ta. Ikol sam musuk jat. Nogo se, se he ka asuk jak blasa. Ang rang lai 3 lakh. Kani kha ang boro mana se tabuk. Pa, nuar mwkhang se. Ajin tongkho. Bakpar. O larmi sitra khe swiwi buino thokong tai jaga kwrwi de nini. Nwng chwla khe chwla saimaya da. Bakpar. Rwdi ang rang tabuk 3 lakh. Nwng borok feelings bai thwngmani. Nwng ma thwinai thani pap nangwi ang dar sao. Ang khe bono kubui khe kubui, bwrwi khe bwrwi kaijakna hwnwi ang khe kheto kutu phalbai. Ang kheto daksa phirok nini. Nwng nang rwjagra. Rang phirok di je rang rodi. Rang rodi mwkhanai da. Tabuk 3 lakh kari di. Riya da. E Riya da nwng. Ei, ei, ei. Tamo khai tong. Ei, rang rwdi. Ei, man ta khai nwng. Ei, rang rwdi. Tongre. Rok ta, ei, rang rwdi. Rang khirok rani rang. Hai ko tongre. Rang khirok di. Ei, koi. Bakpar. Tak bai ma ta. Nora nam ti khaibani thana thang case rw na. Amo angkhe borok ya da? Ha? Bui swi togwi bwtharjakma se ang case khlai tongma nokno kang case rimya hai da? Thana thang case rwnang. Beng jokne norok. Ni sori nang je japhak swkak de thei tong swkhe thong. Chwng saimaya ni sori kun lenden kwrwi. Nwng ano thokogwi ang rang 3 lakh paima bagwi se nwng tabuk tangjak nwng bujikha. Bakpar. Bo se bwrwi kichwng koili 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 khe ano phunukri. Wa thwi rwrwi. Bukcha sogorwng. Bini bagwi se ang harok sakani bakhlai thwijak kamu. Nwng bai tamo khe chalak wngwi tongman. Nwng thani ang direct sao nwng ma thwisinai nwng pap nangwi. Borom feelings bai thwngmani. Ang rang rohai khe phai tong nono. O, oro si tet sitra khe sijak ti nwng nasik smile nwng jan kha. Hai de.